Oke cuy, sekarang kita bahas makan lagi. Ini mungkin salah satu sarapan ya. Pertama kornetnya potong-potong. Lu bayangin kornet potong-potong selalu digoreng. Kornet digoreng. Kalau potong-potong lagi, pecah lagi biar garing kali. Terus campur telur. Masak telurnya, rebus telurnya. Oh, rebus telurnya direbus terus kocok-kocok. Kasih mayones, kasih lada ya. Kocok-kocok lagi. Ya, hancurin gampang tadi. Kornet goreng tadi aduk pakai roti yang sudah dibakar, masukkan, sekarang set potong jadi sandwichnya.